Tuaj nkag qhov cov yawg. Qhov ces nkag no. Hais tias lawv twb ua lawv cov ntau ntau pem tab lawv cov hnab nim ntau ntau no xyov. Qhov ces ti ti nkag nkag no. Lawv khwv tshaj li na. Tej qhov zoo no txaus ntshai heev na. Tuaj kuv lub teeb ces tawm xov tooj lub teeb. Lawv txheem tej qhov txaus ntshai phom phom sij no, av poob poob. No, ob peb ceg no na. Lawv na, tej no ces lawv taug xaim dua lub qhov tom qab los. Los ob peb ceg na, ces no ces tawm sab nraud. No peb caug tag nrho ces yuav rov qab mus nkag yus lub qhov tshiab thiab. Lawv tej qhov pem roob no ces ntshe yuav nkag kom txhij kom txhua, kom tshab plaws li lug. Ci ci nrad ces yog tshab lawv tej chaw nyob zov qhov zoo no. Ci ci nrad ces ntshe yog tshab. Yog tshab plaws, tshab plaws nraum no. Plaws nraum no. Nkag cov qhov no ces tawm plaws hauv los ntag. Cov neeg ces nyob zom zaws li nej pom no xwb. Neeg nyob ncoob pawg lug no ces yog tib co tuaj ev av xwb na. Cov nyob coob coob no ces tib co tuaj ev av xwb nkaus. Neeg coob tiag tiag na, cov no ev av los cia ces lawv tseem los suav nyiaj xwb nkaus. Tsis hais na, koj tsis khoom tham los. Neeg coob coob li nej pom no tuaj kawg qhov li vog no xwb. Nquag los.